Gafur. Oğlum. Sağa döndüğüm anda 66'ya gireceğiz ve ilk olarak müzesiyle başlayacağız. Aa, çok güzel şu kasaba. Yani bu kadar sağlam mı kaldın? Tekrardan mı yaptılar? Fırat'a evlenme teklif ediyorum çocuk. Bana şahidim. Thank you very much canım. Meksikan food dolu abi. Çok acayip. Çok Kokteyl seviyorlar. canım. Burası bir Şahıs kasabası. Ay Bak, bak, güzel bak. kuş. Akbaba dolu. Bu. Yok lan, bu kahveymiş. Müzesiyle başlayacağız. Aa, çok güzel şu kasaba. Ceyda bu kasabalı. Kardeşim sen bu arabayla yakışmıyor. Senin mekanın. Git gönlünce. Ama şunu unutma. Neyse telefondayız. Yemek yiyeceğimiz yerde buluşuruz olmazsa. Biz çekelim. Bronz dökebiliyorum ben. Bizim atıştırmalık videosu için ilginç şeyler bulabilirim.
Günaydın. Günaydın. Çok iyi uyumuşum ya. Of. Temiz hava çok iyi geldi dün akşam. Evet. Bayağıdır gelmemiştik yani köyümüze. Evet, kıştan sonra. Çay suyu koyayım mı? Çok iyi olur. Ama bence perdeleri açık. Hava nasıl? Güzel bir hava var. Bakayım. Bir çık dışarı istersen. Zaten sobamızda bir alevlenmesi lazım. Gece yaptık o gün ama. Olsun, sabaha kadar götürdü. Odun getireyim mi? Hı? Yani
Hava esmeseydi dışarıda yapardık. Evet. İyi ekmeklerimiz. Olmuş mu? Olmuş sayılır. Simitle başlayabiliriz. Ekmekler biraz daha olsun. Tamam. Eline sağlık. Afiyet olsun bebeğim. Tereyağını beğenmedim. Hı? Tereyağını beğenmedim. Yumurtanın da tadını bozmuş. En sevdiğim şey simit. Şansına dolapta da varmış. Buzlukta. Ben otlayan kişi olarak marullarımı otlayayım.